Ronda ah. Aya nih, ribet lagi kampung nih. Ya elah, ya udah atuh. Sepo sepi apa rame nih ya? Dua lagi, untung ah. Buset deh, kali mah rame kali pos. Taunya mah sepi. Mana ini bocah? Seneng nih. Jaga dewekan. Aduh. 6, 6, 2. Buset deh. Terang benar. Datang. Ampun, ku masih ibu ampun bocah. Aduh. Pada kelangkak-kelungkak aja kerjaan anak ikan layur. Gedek udah. Kopi ya gue sediain, rokok ya gue sediain, masih belum datang juga. Mana keuntungan gua ini dia ya? Aduh, mana ini bocah ya? Belum pada nyampe. Buset, jam 2. Buset deh. Ya, elah. Aneh ini bocah mau datang sepi bener ya. Aduh. Di sana kalau ada maling mah gua udah ngalah aja udah pesan ini mah. Biarin tangkep-tangkep dah gua dah. Mungkin dah gua dah. Buset, belum ada yang datang juga lagi. Lama banget gua nungguin. Mana ini bocah ya? Wadah ya. Bocah datang. Mukul lagi. Kenapa sopir mana ya? Mana ini sopir ya? Wah, kenapa kemarin gue beli? Ya udah habis aja sopir. Ini apa nih? Sedikit kambul. Ini sopir. Tusukan lah di sini. Nah ini nih, ini nih. Sopel. Mampus, bet abis lagi sopel ya Allah. Jadi kagak ini gue beli sopel. Ada lagi kali nyempil lah. Utang numpuk lagi di warung ya. Bocah jam 2 belum datang juga. Ya lah. Mana ini gue ya? Nabun aja kali iseng ya. Iseng nabun. Aduh. Nabun aja kali enak ya. Kalau ada kalau itu nak kemana korek ya? Nah ini dia nih. Iseng banget TWK jaga. Aduh. Misalnya pada ngejar rumput doang bocah main. Gua buat juga capek mah. Bang. Iya, ini. Ini ronda siapa aja nih? Emang juga si Tia sama si Papang ini pada ronda. Emang pada kemana ya? Datang apa? Ya, elah, Bang juga. Udah gua begitu doang, telepon doang. Tungguin aja. Ya, anda juga kagak. Cewekan doang ini oh, kita alim. Gua nelfon doang. Kok kek apa kek orang nggak punya duit mau beliin. Indomie kek seduin. Ah, gua nelfon doang. Oh, kapan telepon? Ah, elah. Pun juga dah, kawan dah. Pos, siapa nu sendiri? Lagi nabun aja. Emon nih kan Nono. Mon, Au ah. Mon. Au, Se, kesel kali lu. Parah gua sama lu. Ngapain sih lu? Ini baru datang. Yang lancong lah, lu sih. Ya. Kayak gini jomblo aja, aduh. Lancong Gua banget. bukannya jomblo. Ini mengapa lu tabunin? Buta mengapa mata lu lihat tuh. Bisa-bisaan. Nih, gua bantuin dikit. Terus gua kali. Biasa ada mon. Mon. Buset, gua kali mah. Datang ngomongin kisan doang. Yang mau ngecas cewek gua ntar ngebel lu gimana? Ya. Ampun gua. Ini ada ya? Ini casan lo. Mau pakai udah. Cet. Baru mau dicas ada yang ngebel. Halo? Gel. Iya, ini lagi di pos. Yang ngeronda lah. Kenapa? Buset deh. Nyampah lagi. Iya, ya kamu tidur aja lah. Kan udah malam. Kenapa sih lo? Ah, sirik aja. Makanya punya cewek. Begitu tuh. Iya deh ya, aku ngeronda dulu ya. Makan lu cinta. Iya sayang. Ya udah, oke. Bye bye. Bye bye. Ya, gua mah punya cewek daripada lu jomblo, tabun aja tuh kayak benjol. Gua mau jomblo banyak sayang. Apa lu? Ampun, gua mah punya temen atuh dateng gua dikatain benjol. Dateng habis itu sama ceweknya, baru banget dateng sama ceweknya. Nyampe teleponan. Biar jemel tuh HP-nya. Rasain lo. Halo. Iya, video call mau. Tai. Oh, makan video call lo. Di pos nih lagi ronda. Iya. Mon, Ya kayaknya jeputus lo. nih cewek gua nih lu lihat lu jangan. Ya udah ya. Kamu tidur aja udah ya. Aku di pos aja nih. Jangan ngedumel aja. Ngapain gua ngeliatin cewek lo? Hah? Ini dong, halo. Makan tuh cewek tuh. Biar lu rasa lo. Aku mau ke warung dulu beli rokok. Nah iya begitu, baru gue demen Oke. beli rokok. Coba banyakan dikit. Wah, rokok aja lu. Gue kopi gue seduhin tuh. Ya udah ya, ya udah, Ya. udah. Nah, gue demen tuh ya. Jangan ada jangan teror mana. Eh, ngapain lo kerasan lo? Samanya buah. Apa sih lu pakai bayar lu? Mana itu honor? Disipet lu. Mampus pun emang gompel mana biar rokok lama banget lagi. Aduh, ampun ngomong gini. Punya temen. Op. Takut mon lancung mon, lu lagi. Tuh, Nabun mulu. Vespa jelek pun taruh situ. Buset, dari kata- Awas jalanan, ya taruh situ lagi. Pantes juga kagak. No. Taruh jalan, no, kena jalanan. Beli sama pedot.